Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó, añár Ruáingga bái boin ókkol, bekkún bála asó bóli acá gorómor. Alhamdulillah, añíyo bála así. Finally, aijja uggúa onorár muúntun notun lesson loiyóre házir óiyi, zibá bicí zoruri, bicí important, hás gorí añárár Ruáinggalla bóli. Ekkán hotá mone rakíba de hás gorí, zattún nái acá te óibo fottí decór bacá, zattún nái elóm te óibo e duniyair bedóm. Zar zubanor elóm nái, e duniyair mazé dam nái. Toi enkor ekkán de asé Ruáingga bosón, toi yíanor de asé hás gorí mone rakíyore, ze báiyain de hás gorí fonná no foró, ar fonná fori zanibólla acá gorór, toi e báiyaindólla hás gorí ei añárár zubanor Ruáingga fonná ibár de asé górot boi tákiyore hásil gorí faribá bóli acá gorír. Toi héndilla e Ruáingga fonnár sóbokore cúruttu lóti ahári foijjonto A to Z, añár page MCP for All, ibár torfóttu onorá bekkín faiba incállah. Toi Facebookot ar YouTubeor mazé diní mikkáttu faiba. YouTubeor mazé de asé onorá playlistor mazé zaiyóre ei click goródde óite gele lesson by lesson serial dóra faiba incállah. Toi héndilla ehón lesson cúru óibo incállah. Toi aziya cúru goijjúm de foila cúrut alphabet loiyóre cúru óibo, consonant letter loiyóre. Ruáingga zubanor consonant letter. Kulahali hóruf asé de 250, consonant letters asé de 250. Toi íinoré saiyum incállah. Toi onoráttu aásan fán Inglicot, Barmisot ar Urdut mazé awasore báñgi diya giyé, zate onorá Inglic zano de ítara Inglicot sai faribá, Barmis zano de ítara Barmisot, Urdu zano de ítara Urdur mazé sai faró fán, onoráre de asé eçé ottu báñgi di. Toi híin sailé de asé onorá awas honnúa hondilla óibo híano sai faribá incállah. Toi héndilla cúru gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. A, e, e, a, a, ye, ca, a. Urdur mazé ei hamza, alif, a. Hamza, alif, a. En hoiyóre de asé awas bair óibo ibáttu. A bóli hoi. Dui nomborot, ba, B A, ba. Ba gum ye ca, ba. Barmisor mazé ba gum ye ca, ba. Urdu, ba alif, ba. Tin nomborot, pa, P A, pa. Barmisot óile pa zomor ca, pa. Sair nomborot, ta, T A, ta. Barmisot ta wem bui ca, ta. Ta alif, ta. En óile ta, ta bóli hoi foribó né. Fañs nomboror mazé tha, T H A, tha. Ta sin tui ca, tha. Ta alif, ta. Kemma dibo? Ta bóli hoi awas bair óibo. Ta. Só nomborot ja, J A, ja. Ga nge ya ping ye ca, ja. Jim alif, ja. Sát nomborot ca, C H A, ca. Barmisot ka ku ya ping ye ca, we sin alum pau, ca. Ca alif, ca. Ancto nomborot ha, H A, ha. Ha ye ca, ha. Ha alif, ha. Kho, K H A, kho. Ha o ka, ka ku mo ca, we sin alum pau, kha. Kha alif, kha. No nomborot fa, F A, fa. Barmisot óile fa, fa uddó ye ca, we sin alum pau, fa. Fa alif, fa. Tarfor da, D A, da. Da o ca ye ca, we sin alum pau, da. Tarfor asé de da, da, da. D A, da. Da dó mo ca, da. Ro, R A, ro. Ra go ye ca, ra. Ra alif, ro. Ken matibo? Ro buli matibo né? Yar baade asé de ra. R D A, ra. Ra go ka, da do ye caba sin lom pao, ra. Ra alif, ra. Ra buli matibo ibáre. Yar baade asé de za, Z A, za. Za go ye ca, za. Za alif, za. Enole za buli hoi matibo. Sa, S A, sa. Sa ling ye ca, sa. Sin alif, sa. Enole sa, sa buli abas bair óibo. Baade asé de ca, S H A, ca. Ya go hattu ye ca, ca. Cin alif, ca. Ka, ka, K A, ka. Ka kue mo ca, ka. Kaf alif, ka. Ka buli hoi abas bair óibo. Ka, ibar nam óilde ka. Ga, G A, ga. Ga nge mo ca, ga. Goin alif, ga. Enole ga buli hoi nilibo. Tarfore la, L A, la. La ye ca, la. Lam alif, la. La. Ma, M A, ma. Ma ye ca, ma. Mim alif, ma. Ma buli hoi nilibo. Na, N A, na. Na nge ye ca, na. Nun alif, na. Enole na buli hoi bair óibo né? Wa, W A, wa. Wa mo ca, wa. Wa alif, wa. Baade kinna, wa. K I N N A, kinna. Wa, wa, W A, wa, kinna, wa. Ya, Y A, ya. Ya bile ye ca, ya. Ya alif, ya. Kinna, ya. Kinna, ya. Kinna yare heza mata, ere dendila mata, dendila ore mata badir ne. Nga, nga mo ca, nga. N G A, nga. Ken matibo? Nga buli hoi matibo, Barmi sota sota nga iba. Baade nya, N Y A, nya. Ibar naiya foribar dorkar nai. Ibare nya foille ói giyé goi. Naiya foribar dorkar nai. Thanks for watching the lessons. Tai beca beci